Voilà. Donc, d acu ara d-nini? Ayen ixuṣṣen iḍelli, bien sûr, nwala takit, nwala ulac le public, ixuṣṣ le public, ulac, drus akya, drus akya pour la JSK, mais tesɛa ssebbat, kul yiwen amek ara yefhem ssebbat, ha? Tura, ssebbat qwant. Gar tid ara d-nini, ad d-nini d tid la limitation n wid ara ikecmen, 4000. Imahat llan wid yebɣan ad d-ruḥen, ugaden ad d-awḍen, ur d-ttafen ara les tickets. Tagi d yiwet, c'est une hypothèse, hein, tura ad d-iniɣ nekkini d acu la raison i yessawḍen akkenni ur qwan ara runa. Donc, d acu ara d-nini, voilà. Ad sserseɣ tilifun akkenni ad t-ssenseɣ, axaṭer sawi awalen ur ssineɣ ara numéro-ines. Donc, la première raison, c'est que tura i d-neffeɣ di le Covid, d-neffeɣ akka les supporters ad kecmen, mbeɛd le huis clos-nni i d-yeḍran acḥal n wagguren, ulac, donc, limitin ar 3000, umbeɛd ar 4000, wayakini ulac. Axaṭer, nniɣ-awen tamezwarut, llan wid balak i izedɣen anda nniḍen, bɣan ad d-ruḥen, imahat, ama di Bgayet, ama di Bwira, ama d anda nniḍen. Donc, yezmer lḥal, ɣef wayenni ur zmiren ara, ugaden ad d-awḍen, ur d-ttafen ara les tickets bac ad kecmen. Donc, ad xedmen un voyage, ad asen-ikelfen, ma ulac akya, 800 idinaren neɣ 80000. Donc, c'est un problème. Wagi, c'est un problème. Tis snat, akken teẓram, bac ad tkecmeḍ ɣer lestad, ilaq ad tesɛuḍ ttawilat-nni n la vaccination. Un pass vaccinal. Balak aṭas n wid ur xdimen ara le pass vaccinal akkin. Ayma d asmi ara t-kksen ara d-ibin. Takini d tis snat. Tis tlata, llant-d tiɣri sya u sya pour boycotter. Tella yiwet n terbaɛt n les supporters, ur qbilen ara la direction akkin, gar ɛinani i t-id-nnan, gren-d, yeɛni, netɛeǧǧeb amek ara ssiwḍen ar wayakini, mi gren-d tiɣri bac ad boycottin, ur ttruḥun ara ɣer lestad. Waki d lɛib fell-asen, ad yeqqim fell-asen, imi ay xaṭer d la JSK d tarbaɛt ara yenḍerren s wayakini. Parce que les dirigeants, ass-a llan wikini ad ruḥen, ad d-uɣalen wiyiḍ ad ruḥen, mais wid ixedmen les actes am wikini, c'est un vrai problème, ad sen-yeqqim sur la conscience. Tis rebɛa, ad tt-id-rnuɣ, taki d ayen walaɣ nekkini, tella yiwet n terbaɛt i d-ittruḥun ar dinna, qqaren-d yir awal, ttneɛɛilen, yir lehdur. Widak-nni diɣenni ad ten-id-yehdu Rebbi. Akka am wid, am wid, ilaq ad ten-id-yehdu Rebbi, ncallah, ad sen-nedɛu, ad ten-id-yehdu Rebbi, mi ara kecmen ɣer lestad, mačči d amkan anda ara d-ssexṣaren awal. Akken qqaren s taɛrabt, aṭeyyeḥ. Ur ilaq ara leḥwayeǧ-nni ad d-ilint. D lɛib, llan wid yebɣan ad ruḥen en famille, balak d wid yessnen akya ad qqaren yir awal-nni. Donc, anta rebɛa les raisons essentielles i yenqes le public-nni. Donc, tura d acu ilaq, d acu ilaq? Il faut une sensibilisation. Kul tama ilaq ad tsensibiliser tama nniḍen bac ayakini ur d-yettili ara. Axaṭer finalement, d tarbaɛt n la JSK ara yenḍerren s waya. Mačči kan ad tenḍer s waya, ad tenḍer, mačči lḥaǧa, les sponsors, les sponsors ad fken idrimen, ksut aɣbel, ad fken idrimen i la JSK, d la direction akkin neɣ tayeḍ, ad fken idrimen, ama akken yebɣu yili lḥal. Axaṭer c'est nécessaire pour les équipes bac ad lḥunt. Les sponsors, ad d-nini kan yiwen wawal. Zman, Zzman tella yiwet ccarika teznuzuy ssiman. Tuḥwaǧ ad tezzenz, tuḥwaǧ dɣa la publicité, ccarika-nni neɣ takebbanit-nni, tuḥwaǧ la publicité bac ad tezzenz ssiman n lweqt ideg ikumyan xeddmen la chaîne ṣṣbeḥ, xeddmen mɛa ṣṣbeḥ, ma ten-id-iṣiḥ kra. Ça veut dire, ur teḥwaǧ ara la publicité bac ad tezzenz ssiman. Akken i ula d tikebbaniyin-agi i ixeddmen le sponsoring. La majorité deg-sent leḥḥunt akken iwata, sɛant idrimen, sɛant kullec. Donc, aɛiwen i ttɛiwanent, ttɛawanent akkagi pour faire plaisir, pour aider tirebbuyaɛ ad lḥunt. Xaṭer mulac ad ikuli lfutbol i tmurt-nneɣ. Amer ad tuɣal d tamsalt n la publicité, ad ikcem sponsoring dɣa d ayen aṭas n tkebbaniyin ur ttakent ara duru akk, akken ma llant. Donc, ilaq yiwen ad yefhem tamsalt-akini. Tis taneggarut, imahat ma newwi-d akka fell-as, c'est que tura ma iḍerru-d akkagi, ulac le public, ulac les sponsors, d ayen ara d-yawin udem n diri i la JSK. D udem n diri ara d-yezzin ɣef la JSK di tmura nniḍen, ad s-iniɣ, ax, ẓer, xẓer, JSK ur s-id-yegri walu, umbeɛd ad tettwaḥqer, umbeɛd azekka, même tbeddel la direction, teqqel-d tayeḍ, tihin, neɣ tuɣal-d tayeḍ, neɣ ur neẓri ara amek i leḥḥunt temsal-akini. Wagi yiwen ur t-yeẓri ara. Donc, azekka, ma yeqqel-d, neɣ yuqem, tella-d une autre direction, neɣ ur ẓriɣ ara, akken yebɣu tbeddel, la JSK ad tiḥwiǧ ad texdem tout un travail bac ad d-tɛiwed ad d-tessken iman-is belli d tarbaɛt iǧehden, ileḥḥun akken iwata. Donc, bac ad tbeddel udem-is ɣer tmura nniḍen, ɣer watmaten-nneɣ, ama di Wehran, ama di Qsenṭina, ama di Ɛennaba, ama d anda nniḍen, même ar berra. Donc, ilaq kra n leḥwayeǧ n diri i ttuqamen, ur ilaq ara ad d-ilint. Qu'à mon avis, ilaq timsal-agi ad frunt. Pour le reste, tura sur le plan technique, nettwali akka la JSK tura tuli-d, attan deg umkan wis tlata, provisoire, provisoire, axaṭer mazal ass-akini ad turar CRB akked Paradou. Ma terbeḥ CRB, ad taẓ mliḥ. Tesɛa 39 points, ad tuɣal donc 42 ma terbeḥ. La JSK attan 35 points, lweqt ara tesseqḍeɛ. Tella diɣenni ass-akini mazal ad yili yiwen n match gar Magra akked CSC. Donc mazal c'est un classement provisoire. Ideg i d-ikka akka la JSK attan di le podium. Akka ciṭuḥ ad wen-id-ssekneɣ la page n compétition. U mazal diɣenni, mazal Muludya n Lezzayer, nettat tesɛa akked CRB sɛant un match en retard. Yiwet deg-sent imahat ad terbeḥ. Yezmer lḥal, ma yella d Lmuludya i t-irebḥen, ça arrange la JSK, axaṭer Lmuludya ad teqḍeɛ, tesɛa 36 tneqqiḍin, ad teqḍeɛ CRB. Xas CRB mbeɛd tesɛa un match en retard, bien sûr, mačči tesɛa un match en retard. Donc tesɛa, Lmuludya tesɛa un match en retard d CRB. D acu ass-akini, CRB akked PAC ad aɣ-id-yini ma yella nezmer ad neqḍeɛ CRB neɣ xaṭi. Ass-akini ara d-yili lmatch-akini. Umbeɛd ad d-yegri i CRB, ad s-id-yegri lmatch en retard. Lmatch en retard akked Lmuludya n Lezzayer. Diɣenni dinna, wara irebḥen. Ma terbeḥ CRB, ma terbeḥ CRB, donc ad tɛiwed ad aɣ-teǧǧ ciṭuḥ ar zdat, ad teǧǧ JSK ar zdat. Ma yella xedment match nul, ça arrange la JSK, toujours ça arrange, int nnuqṭat ur bɛident ara. Ma terbeḥ Lmuludya n Lezzayer, dinna ça nous arrange plus.